प्यारे प्रभु यीशु मसीह तुहाडा बड़ा ही धन्नवाद करदा हाँ खुदावंद इस दोपहर दे समय लई। खुदावंद सच्चा प्रभु ਉਹ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੀ ਸੀ ਜਦ खुदावंद ममरे दे वृक्ष दे हेठा खुदावंद जद इब्राहिम दे कोल 3 दूत आए। हालेलूया। ते सच्चा खुदावंद इब्राहिम प्रभु जी एक अजिहा नबी सी जिस ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਨ ਸੀ कि ये 3 नहीं ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ एक मेरा खुदा है। इसलिए उसने गॉड्स नहीं, उसने सिर्फ कहा कि गॉड मेरे प्रभु। हालेलूया। ते जद ये 2 दूत जदों लूत दे कोल गए ते लूत ने ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂਓ मैं ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਤੇ ਬ੍ਰਦਰ ਬ੍ਰਾਨਮ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ कि लूत दे कोल प्रकाशन नहीं सी, लूत नबी नहीं सी, इसे ਲਈ ही उसने कहा कि मेरे प्रभुओ। हालेलूया। खुदावंद ਤੁਹਾਡਾ ਬੜਾ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਤਿਮੇ ਦੂਤ ਦੇ ਲਈ। खुदावंद सच है मेरे प्रभु जी। खुदावंद जे साडा ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਤਿਮਾ ਦੂਤ ਮੁਹੱਈਆ ਨਾ ਕਰਾਂਦੇ ਤੇ खुदावंद जो खुदावंद ਇਹ ਪੂਰੀ ਸੰਪੂਰਨ ਬਾਈਬਲ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ। ਤੁਹਾਡਾ ਬੜਾ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਤੇ खुदावंद ਸੱਚਾ ਇਹ ਦੁਪਹਿਰਾਂ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੀ खुदावंद ਹੈ ਜਦ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਭੇਂਟ ਰੱਖਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਔਰ खुदावंद ਇਹ ਅਤ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਦੀ ਭੇਂਟ ਜੋ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨੀ ਰੱਖਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਇਹ खुदावंद ਇਹ ਭਜਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਅਪਡੇਟਡ ਕਰਕੇ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ खुदावंद ਮੈਂ प्रभु जी अपने ਹਿਰਦਿਓ ਇਹੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ खुदावंद ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨਿਊ ਵਰਜ਼ਨ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰੋਗੇ। ਔਰ खुदावंद ਮੇਰੇ ਹੋਂਠਾਂ ਨੂੰ ਮਸਾ ਕਰਨਾ, ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਮਸਾ ਕਰਨਾ। खुदावंद ਜੋ 2 ਬੱਚੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਨ खुदावंद ਜਦ ਇਹ ਆਮੀਨ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਤਾੜੀ ਵਜਾਣ ਤੇ खुदावंद ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਕਤ ਦੇਣਾ ਤੇ खुदावंद ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਗਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ खुदावंद ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਰਕਤ ਦੇਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ दुल्हन का गीत है। ये ना सिर्फ दुल्हन का गीत है, ये दुल्हन अपने लाड़े नूं इस गीत दे विच पुकारदी है ते खुदावंद जब दुल्हन अपने लाड़े लिए गीत गाउंदी है ते लाड़ा उसनूं सुन के प्रसन्न हुंदा है। खुदावंद तमाम अंधकोर दीआं शक्तियां नूं यीशु नाम दे विच बन के मैं केकट करदा हाँ। खुदावंद तुसी ही अपना अनुग्रह देना जद खुदावंद असी साज बजाइए ते खुदावंद उस साज दे द्वारा खुदावंद अजिहा म्यूजिक उत्पन्न होवे जिस दे नाल प्रभु जी गुलाब दी महक खुदावंद जिस तरह आले दुआले महकदी है खुदावंद शारोन दे गुलाब दी महक खुदावंद आले दुआले महके। खुदावंद अगे दा सारा समा तुहाडे हत्थ विच दिंदा है प्रभु जी। ये छोटी जी प्रार्थना मसीह यीशु दे पवित्र अते समर्थी नाम विच करदा हाँ। तुसीं दुआ नूं सुनिया कबूल कीता मसीह यीशु दे मिठे नाम विच दुआ मंगदा हाँ। आमीन। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। थैंक यू जीसस माय bridegroom। Hallelujah. All praise to him who reigns above in majesty supreme, who gave his son for man to die, that he might man redeem. Blessed be the name, blessed be the name, बोलिए blessed be the name of the Lord, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, amen. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name, Jesus is the name. God bless you. Jesus is the name of the Lord.
Magnify His name, magnify His name, magnify His name of the Lord. Magnify His name, magnify His name, magnify His name of the Lord. His name above our name shall stand, exalted more and more. At God the Father's own right hand, where angel hosts adore. Woo! Blessed be the name, blessed be the name. Gaye! Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of the Lord. गाइए बच्चों, Jesus is the name, Jesus is the name. God bless you. Jesus is the name of the Lord. Shabash. Jesus is the name, Jesus is the name, is the name of the Lord. Your name so high in the sky, sit on the throne, high priest. Oh, save my life, oh, sing this song. My bridegroom is at me. Oh, amen. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Your name so high in the sky, the mighty Prince of Peace. Oh, save my life, oh, sing this song. My bridegroom is at me. Oh my! Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of the Lord. Magnify His name, magnify His name, magnify His name of the Lord. Magnify His name, magnify His name, magnify His name of the Lord. Name is the Counselor, the mighty Prince of Peace. Of all earth kingdoms conqueror, who reign shall never cease. Oh, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord.
Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Amen. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Amen. Hallelujah.